dobbiamo fare, signore? Tenetelo stretto. Sì, lo teniamo. Muoviti! Avanti! Non mi cambia niente, trascinateli fino alla fine. vicino e chiudiamo un po' in meno. Ma dovrebbe cominciare sul tardi, ho letto, alle 3.